Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Ba'd. Wasin pujiban sanglit Allah subhanahu wa ta'ala. Inisip kita niyo na inumpong pagkapayaksan sing kita magpangadji sin ini kaabot-abotan sin kita sin maana sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala sa kahaba biya sin dumini dum Jumaat biyaon ika siyam na lingkod ika siyam na kita ni maray in pangadyun ta surat Al-Fil. Kung nakalakad kita ini sa didamo no bamo na surat Al-Quraysh. Una mo na biyasin pagkabaksan tapos sound ta in sura ini pagubos urulon tabiyan in maana niya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala 'alayhim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. فجعلهم كعصف مأكول. Yaitu ini surat Al-Fil kita ang taatong naturun 5 ayat siya. Muna buo ni mana sin Al-Fil. Al-Fil ini gajah. Surat Al-Fil gajah. Gajah. Surasin gajah. May ta siya ngaran gajah. May ta siya ngaran gajah. Hari pa kita makakad pa mga ngan niya pangulo siya. In sura ini awag siya lawta Makkiyah. Ni maug siya hawala pa. Ni Rasul sallallahu alaihi wasallam nakapaghijar wala pa nakapag lain hulaan dengha Makkah madtupa Madina. Ini bang mo itaw noon pangindanan niya sin Makkiyah sin Madina. Ito nga mga pangindanan niya siya hupo-hupo. Di ba mayroon hukuman sa buton doon. Sarta in suwi-suwi niya biyan in inalaw niya mga suwi-suwi. Sin Jimato sarta on mga magkano pamintangan biyan. Nang sin mga kuffar. Lang sin Allah subhanahu wa ta'ala hakuan ini surah ini panghimat ya Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab inamun suy-suy ini jimat tu hawak tu hatahun amun hipaganak ng Rasul sallallahu alaihi wasallam tahun ipaganak ng Rasul sallallahu alaihi wasallam mabay suy-suy niya lingkat sa butong tibiyan ni namun biya bang mayta ini naaw ni namun longta mayta jimatuin kisa ini hula Arab asal kakilahan nila in Ka'batullah kilahan sing katan hula Arab katan Arab sinin yaon pagkatun sin mga Arab biya pag hadjian nila tapos sinabi oleh Ibrahim sampai amun kaya si mga kalabihan nagkauna at paghaji sila mato puwasin ito sampai in sila misan sila lang ta halaw man na kasirikan kakumpulan masih sila maghaji mato pasal lialago nila in bayaon Baitullah biya lialago nila pinin nila na maghaji mato sakali aun hamok sundalo din diha ini hayaman king
Dia imabugho sila. Imabuguin king yaon ha Arab. May talong na awnin mga Arab ini, awn sila pagkukuanan. Ini bahay lalagpo nila biya. Hindi nang niya nagpainang sila ang buhok. Diesel kabay yun. Pasa kaon nila attention sin tao. Atra ko niya tao para maun kaniya magadji. Amiyad tuin ini maksud sin tao ito. Sakali doon man biyan nambuk din nga mga Arab. Miyad to pala ko si bayan miyad to. Ubus ng jamban dito. Nang jamban. No, kukubayin mo pag jambanan, piyalag mo. Di ko kalan biya, sampay. Lang na bunuon niya naman, pagkalong tarab na bunuon niya, mamauloy siya, bunuon niya naman, kaabayo. Matawad ba nga tao mga nakura di sabihan, naglangkan niya, sa di siya magkakat. Una, bunuon ko to. Ang pintawin niya, masayad to. Siya long tabihan, nagbabarod-barod. Kusog biyan. Siya bang sa kusog-kusog na sundalo masad to siya na mga kamasad tabi along tamang kusog armed forces kaniya sa baon kuan niya kadja sintag na malaging kadja niya ning kadja pakansang ko kamasad tabi may kansang ko siya naon mga tangkyon at bang narog tuloy naman mga bahay sinakaw na ito bukod na mahukot biya sing kadja malubo magtuloy biya. Ako sinauntang. So, amo yan to. Tipon ni na sundalo niya. Iwan sila mga kadyan niya rihan. Sa nag-march sila harap maripa. Pagkaaba. Doon man, kilupang ko si Jing nga sinambya. Ang kadyan niya rakula ito. Kadyan niya rakula. Sukman sila rihan. Amun gichin koan. Before sing Makkah himanti sila man yun ang Caribbean na lokal suk na pa Makkah tapos dito man sila yan suk na mag-ichin Makkah harap nila na pa ini Kaaba behan inamun sa lagu-lagu gadjayad to ki Abrahid ko namun nakuray ni King Abraha siya long tatagda po siya namun sa lagu-lagu ito di manawin namun gadja sampai hamasasin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam metuman sila biyan pa opianopan ini umrat ka to mga kabla puas in before sin amon naawin agreement nila sin Quraysh. Daw si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habasa habisul fil. Wayron biya nawin inunta niya, iwan na kinalaw na. Yawiran siya law na sinamun naghawid ha akadja. Subali piya remind biya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam injimatu amunini. Munjimatu miyatuin Abraha di man sin kadjan niya. Suma biya atakunin namun pa sa lubuhon na namun Kaaba di manawin inunta. So yawiran sin isiyo Allah subhanahu wa ta'ala wayron do kay. Yan. Bang niya patudyon pero ka ing manawin kadya sa patudyon na pagkaba sa lumon niya. Di manawin kadya. Sampay amo ni nagparay ng Allah subhanahu wa ta'ala mga sundalo niya sa bukod sundalo ring amano siya. Sundalo ring manok-manok amo na impyak tilo sila. Yung may atin inamunlong tapos. So jimat to yan to. At tahon amuin ini hipaganak ng Rasul sallallahu alaihi wasallam hatahon nito. Tahon nila amul fil. Ya tahun itu dito ipagarakin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Patawon lang takis sabihan na mayta sa amon nga mga tumugdan pa amon sura ini amon kisayad to. Amul fil. Pagubos aon explanation si mga ulama tungod pa inilong na in pasalin Abraham ini Christian sila, Christians. So mo kita-kitaon ini kahalan sin mga tao ini in sila long tabihan Christians intaw Makkah kuffar in sila long ta idol worshippers mas masuok sila pa Allah subhanahu wa ta'ala dengha ini Quraysh
Sabihin sila Christians. Aon pa nga kanila pihat patuhan. Diya, namurak man ang pagpupuro nila pihat. O pagsirik nila. Sa mas masuk sila pihat, bang pagtungod pa ang suuk. Sa Inallah subhanahu wa ta'ala, bukun sa babsin, tiyabangan sila, ini, piyari halay namun Kaaba yaon, sa babsin, in sila kafir. Sa babsin, aun hipag-anak kasusuhun, amin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabdun hayaw ni pag-anak. Pero ito yung kiyaway tayo Syekh al-Islam Ibn Taymiyyah biyahan, yung mga komentary niya biyahan, kisain. Serta, ini, masayad to, pag datong biyan sin Quraysh, ay sin Kuan ini, Abraha ini, Kaaba, intaw halaw sin Kaaba, lamod na rito yung Abdul Muttalib, muna po sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iwan sin mga tao niya, sama masayad to sin Zaim, sin Nakura, sin Quraysh, nagpakoy mga tao pakuan. Pataas pa kabudburan. So, ang sa ito, di sundalo, sarta, nagtuin mga kadjabihan. Sampay piyagkawa na yung mga unta nila, yung mga kambing nila, mga ipatan nila. Piyagkawa na si mga tawid. Sakali, miyad tuin, in Abdul Muttalib, kan Abraha. Paten sin Abraha. Biyaso. So, kita biyan ka na sin Abdul Muttalib, ay sin Abraha, kita Abdul Muttalib. Kaya, artinya mareurak po siya naman Abdul Muttalib taulalag doon siya sumo siya lang na uni maksud mo doon maksud ko kaon ko lang na ini mga unta ako rin ako nilang natagdap sinunta lang sin ini Abraha di ako lang na ininukay mo may mo lang nakingatan ni maksud na umiyari ano nakingatan maksud na mo lang na umiyari lumuhon na mo yung kaabayaw. Pag kayo nakurasin hulay ni, may ta kung wayroon di man nagbisara ka ako, ipapaagang mo yung paglumusin Kaaba. Ipapahudog mo yung paglumusin Kaaba. Sa lang ulit, kari mo ka ako at kaon mo yun naman mga unta amon nakawas mga sundalo. Lang si Abdul Muttalib, kaupuan niya, ako lang na ako tagdapusin mga unta, ada po inbayan, aun tagda po kaniya. Aun tagda po kaniya. Aun siya mamarihalaksan. Amin at tuwin namun, isa lang ito sila lang kakuparan, aun panglakad nila in Kaaba, aun nagpaparihala kaniya. So, amin at ito, sampay piyanti ay sa dihil kaniya in unuwain. Inamun, kalakihan niya. Diyawan marikita pa, amun suratul Fil. Mangunin beta kato sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang di mo kita maripamon biya. Meaning tafsir ni Dr. A'id al-Qarni hafizahullah. Lalu sin Allah subhanahu wa ta'ala patumtumkan in Rasul sallallahu alaihi wasallam habsiyain kyugdan sin dia nagbisara sin Allah subhanahu wa ta'ala law na ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Wala mo kalaw nakita mang biya din in kakahinang utawin hinang sintuhan mo mga hatag dapusin ini unta atawa hatag ini upik saan sinunta atawa hawaanan sinunta setiap yang tagdapo sinunta ashab al-fil tawa siya inamun inakumpanyon sinunta iwan kanin kunun siya tagdapo iwan sinunta siya doon mo rin Abraha ini bilang patumtum sin Allah subhanahu wa ta'ala jimatu yadto hamasayadto nung alam yaj'al kaydahum fi tadlil wala kalaw na hinang sin Allah subhanahu wa ta'ala in plano nila pamun kalawungan sinawayroon nagmanyatakan in plano nila pamangya mo na ilubuhon nila yung Kaaba wa arsala alayhim tayran ababil iwan piyarahan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sin manok-manok nagbabaan-baan tarmihim bihijaratin min sijil sarta piyagtilo sila sin manok-manok yato sin ini bato in bato yato deng hatuka niya man sin deng ha kung simpay ito sige na hambuk ka tuka ay duwa ha wala si
siki. Iuli na biya si manok-manok. Piag saburan sila. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. In kuha niya ito, biasa pa ito nung makita ba yun, hydrogen atau atomic bomb. Hindi arasin mga manok-manok. Bato-bato ra siya, timutukas ding ha, pisak yun. Sa ding ha, pinarkadyan naman. Hilo sila biyan, pagkugdan pabaran nila, matunaw sila biyan, malulo yung barang. Amayat tuin, lauta, beda katusin Allah subhanahu wa ta'ala, di matuhan mga sila, nakauna amun mga sila, matukasin o matakabur mga sila amun, lauta, at iniya, bangunin kapayaan nila, hinangon nila tuod biyan, mayroon dungukon nila biyan, mayat tinamun karuduhan nila. Biyawad kaon, tapang unuin, biya din explanation sin ini surah ini, ha, biya takato, tawang kiyawa ta kitabi Dr. Aidil Qarni amun tafsir muyassar. Launa, alam cara kay fa'ala rabbuka bi ashabil fil wala mo kalaw na kaingati. Pang biya din in pagbinsana atau paminsana isin Allah subhanahu wa ta'ala kan Abraha amuin iban sin kadja, tawang muntagda po sin kadja. In kuan ka dyan, so lamod na siya, at hindi mataod ko na tambo. Even sin mga sundalo niya, yun sa Allah subhanahu wa ta'ala, in amon mga tao ini, Abraham yung sundalo niya, amoy na nagmuhot sila, una si nagmuhot, nagmaksud. Nagmuhot sila, lumubusin Ka'batullah. Na alaw na piyuda sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ni piyuda ini iubos ba? Ano yung pagtagin ni Siyapsay? Wipe-out? Siyapsay. O ano yung termo mo, banga kamatauran diya, ano yun? Diya sini Hitler ito. Iubos niya. Ha? Iubos niya yan. Yun yung ko, ano? Ano sa term? Sinanggalis. Alam mo, amuin lang na miula sila yung biyugtuin maksud nila mangi. Tuin niya maksud sin kaptangan. Alam niya ja'al kaydahum fi tal bukun kalaw na bi'tal in plan nila. Nin maksud nila iban tilog. In anyam sin pikilan nila hasakira-kira na mula kay intipon nila. Tining kusog nila iban nalanyap in piyun nila iban miula in tiyata kama nila. Tilog at iniliyawa na tilog ba? Tilog long liyawa. Wa arsala alaihim tayran ababil, iwanong napiarahan sila manok-manok hataas sin langit habaanan magsunod-sunod iwan tumpukan nag-abot-abot. Hindi matawad ko natin tilong ta manok-manok ang bukpihan. Imagine mo namun hantang si manok-manok nagdara patu-patu yan. Sabab law nasabab sing kahina nila wayroon sila pianaukan sundalo niya manusia adapun in pianaukan nila manok-manok sadya manok-manok sa aun diyara nila unin diyara sa mga manok-manok ini law natarmihim hijar na misjil na in mga manok-manok yan pagsaburan sila ding hata silang isin pasil-pasil in pasil-pasil amun bato-bato sibi-sibi yun pebbles ito meaning sin pasil-pasil pebbles ding hapisak timutukas na siya ding hapisak di magkalaw sarta kumugdan sa Japa patiyudyo tamon nununin ding mga sundalo ito kugdanan sila yan sinamun bato-bato diarasin si manok-manok besa pantun mga masatabi o long tad drone yun coordinated katan wayroon tod mamis kugdanan biyang katan amuyat to na law nin tiap-tiap hangkat tao aun batu niya at inaon kugdan siya simbato biyan ang bato-bato yato ang pinalaw subhanahu wa ta'ala aun sundalo niya ding mga kamalaikatan iban manok-manok iban manusia at inin manok-manok yato sundalo siya sin Allah ta'ala sundalo sin Tuhan faja'alahum ka'asfin ma'kul pag mo siya kugdan man sila sinamun bato-bato yato na nandiyan sila lang na biya dahon panghiyanum tahay napupusat amuin bakas na siyupa sin binatang
mahuli biula na sarta tiyasak. Ito mo rin tiyasak. Giikan biya namun yusat to. Biya ito sa pantun nila. At hindi way runtod, kabuhi. Na insilalaw na nanjarib, napulak ka na tahaw kami, nagkautod-utod na jag-jagiman na kulak kain tumpukan nila. Sampay na braha, law nakyugdan siya biyan, tiyo-tiyo rin kimugdan ka niya, sa inamun kusog sin poison sin kuwan nito, naramian, natunoy namun baran niya. O isa to sila, way nakapin ka ka. Umiyad tuin, karudduhan, sintao, bang siya sumulang Allah subhanahu wa ta'ala, sarta duma magbuno Allah subhanahu wa ta'ala. Wina kisin Abdul Muttalib in bayan, aun, tag-upik saan kaniya. Inakuin niya, kuhan siya dyan. Bang makita Lord sin ships, sin cattle in yan, on in kuhan nila, in bayan, on kuhan kaniya. On Lord of the house. Umayin Allah subhanahu wa ta'ala. So, muyad to in, long ta, ini, jima to, hamasa, sinsung ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, ipaganak. Biya na sinaki, may tato perela sila Allah subhanahu wa ta'ala, bukun sa wabsin in sila, nung damasok pa Allah subhanahu wa ta'ala, sarta, sa sumakawa, perela sila Allah subhanahu wa ta'ala, in Kaaba, sabaon, ini, asal program sila Allah subhanahu wa ta'ala, pajatuhul din doon, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, amoy doon haon, mustakin sahaya, pa, katan, babaw sin gumi, amo na in Rasul sallallahu alaihi wasallam, doon siya piyaganak, alaw, akuan yun, ha? Hamak. Sarta doon haon, imo in risala, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, in surah, ini surah, lang ta, bangta kita-kitaon, ini, totally kuan siya, kisah, sa aun, pangadjian makawa. Yeah. Yan, kasi nakin, pangadjian rin ito, amun, bang intao, magmanja ko sindug, gumi, di sa siya magsaksid. Sabi luwa na bang in daw niya magbuno Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah. Bisan pa, bangta kita na muna sa ama sa sabi din hindi nga mga piyangawaan sin mga satro amuin long ka fighting style o kiyawa nila bang rin kiyawa nila mga Air Force nila kiyawa din hin kung sila na discover in kuan biya din in pagpalupad na piyanga din nila siya biya din in kuan biya din pag long ka ini pag-usal sin mga plane yun nang si pagbubuno di nga mga ini nakaka sila idea biya iusal nilang katan ilmu masupaya kapamuna tao pati namun pagtakita kita rin in program nila ni sin ini nuke program biya time pa Nixon mga kupyang lupahan biya pada kung naan sin First World War asal sila nagtataginang na asal na program nila yun. Nung kita rin buno amon First World War ito, may mga nakalabod din milikan. Buno sin Russia naman sin mga German. Sa ini, nang ng book din ko history, awon ini kuwan sin biya cruise liner sin milikan, harap man ito pa England ka ito. Yet to civilian kuan ship liner. Timbak sin milikan pag-was pela pas ni law na kyugdan sin sinapang sin mo nagbubunet to. Russia naman sin German. So mo nakasambi siya nakalamod. Umiyat tinting mga long ta idea nila yan na supaya mabi ikay sa supaya mabi ng mga sinapang nila. Kasi pigdang nila naman ito maseto na o makusog na sila. Yeah. So, ini ni pamintangan biyan takula sin ini intao lunggo way tuod karudohan ni. Biyon basta unta sin basta muna.